gunung. Ngapain? Gua tuh lagi ngasih 19 detik. Hah? Doang. Ya udah gua ikut. Juga ikut. Ya udah sini ngapain? Bangsat kau. Mana lu, Pur? Stasiun. Ngapain? Biasa, nih lihat kereta bocah. Ayo, ngapa berhenti mau lihat kereta? Motor orang. Oh iya lupa. Ayo, ayo, ayo. Nggak, gua jalan dulu lah. Ya, jalan, jalan, jauh. Oh, Apa lagi? Mau buyung. Burung apa lagi? Banyak burung. Buyung ini. Lo tahu nih burung apa? Itu buyung apa, Om? Burung hantu. Itu burung hantu. Lo lagi mandiin tuh. Oh, mandi kan? Kenapa Oh. dia di sini? Nggak lihat. Oh, sekalian. Mumpung mainnya nggak lihat. Oh, iya. Oh. Jangan lagi, Pak. Ayo. Ayo. Itu dia lihat. Nang mau kemana? Mau buang sampah nih? Mau buang sampah. Sampah dulu. Lu ngapain? Ambil handphone lu. Ya, orang gua megang kuncinya ya. Emang digembok? Iya. Kasihan ya lo. Ah, bukan. Bercanda doang ini. Tempat sampah lompok-lompok.